Akang'ambia mono kuna Dr. Fred Matiang'i naye twe kirogo kyobo deputy party leader ase party yetu ya Jubilee abang'ina na kimogoteba Pasha ko monene mono na kitoko chigokwanira ng'a tiga abantu baitu bakole egetuge kurukunga voter registration ngwa mosongo igareke candidate ya ODM Lienkoro 2022 North Mugirango ande na abakane tikurwelinga echame yekoroku UDA na manyama bona abantu bancheranire ikatobwatira no chimotwara ntubwate tiba elections me ya Nyamira ase gusiengima inyamira chire Nyansiongo ekerenyo amona Nyamaiya nande tuatebire ng'ana ki bono igani gotogo chikoboka mambia togende twakere abantu bali bare in the United Opposition chikura lakini ande ekiama yeito kia Jubilee ekikere ngamo amone byama biribinde bire in the opposition ntogendera tekurigereria nga agekogera go science rero botugimbororo nabo komanyanga inyoga kare omotinwo mokong ogochikwe we wanted the best to win ntori go chikwanjire rionde ariete chego kurukunga Isaka Tebe porwe ensemo ya North Mugirango na bolti chikurororo pero gotwachiriga Nyamira abantu kurwa Kitutu abantu kurwa Burabu abantu kuru West Mugirango ga n'abantu kuru North balia bago support echama ya Jubilee boteba iga igo tuli no mogoko ase chama ya Jubilee muisonde yaete Fred Okengo Matiang'i okoboko koba nere ugochikoira ebendera ya Jubilee ose obo president bwa Kenya umwaka o 2027 nakimogote baba mintu eliakabere to gwakira umusike Uhuru Kenyatta kabere president yetu na indole nero monene Jubilee ng'ambuya mono ose ngasi agenda tokokora ose echama yetu.